Kan caan kan rak pek mai ding i, tuizan ihsin thaisun, thaizan tiang lo caan kan nei i, thaisun sermonnak ah thudang kan sim leh ding i, tuizan, thaizan kha cu rundamnak zawng si loin thazaang laknak dang Pathian rinsan in kan feh tlang ding a si. I mithar tete tla kan um ruangah malte ka vun kir sal ding. Tuiṭum i kan thusimmi kan thinlung sungah caam seh ti ka duhmi cu Pathian ka zumnak hi keimah rori in ka thei fiang ding i, midang khal tetti khan ding tiang ka nun ah ka feng a ṭul. Maw? Cule nitin ah Pathian sinak hi ka theih fiang a si le amah ṭihzahnak nun ka nei thei ding. Kan sawm rero zo. Mizan lamah Pathian ka zum ti cu kan ti nain lungawinak a co lomi, a tep lomi tampi kan um. Mizan ah Pathian fa sinak thu kan zoh i, fa in pa ih par ih ṭuanvo kan neihmi, pa in fale pawl nun in simnak thu pawl tla mizan ah kan zoh. Tuizan ah, tuikum sung i ka nunnak ih thu keimah rori thazaang ka lak zetmi tuizan ah lawmawknak kan nei ding. Cumi kha tuizan hrangah thlacamnak thawn kan rak timtuahmi si. Himi thu kha tuizan ihsin kan zoh tlang ding i, Pathian nitin kan pehzom a ṭulzia thu kan zoh tlang ding. Kan Laimi a tam sawn cu van kainak ding hrang lawngah Bawipa hi kan pehzom. Nitin amah pehzom a ṭulzia, pawlkom a ṭulzia, Pathian hnaṭuantu pastor keimah rori khal in cumi cu ka ṭul i, biakinn ih Khrihfa upa pawl khal in kan ṭul i, kan zate kan ṭul thluhmi si. Khami thu kha tuizan kan zoh tlang ding. Pathian thawi pehzom awknak, Pathian thawi pawlkom awknak hi ziangtluk kan hrangah a thupi timi kha tuizan ah kan zoh tlang dingmi si. Khale, kan sawm awk rero ve. Tuilai ah hin zohman ka piangthar lo ti kan duh nawn lo. Ka piangthar kan ti aw thluh. Asinain nitin Pathian thawi pehzomnak a neitu, Baibal siar thlak siang lo, khawmzan pelh siang lo, Pathian thawi pehzom pawlkom awk thupitertu zumtu cu mimalte lawng kan si. Si lo maw? Laimi ka uar tuknak thu pakhat ka lo sim ding. Baibal thar lei cu kan uar tuk. Asinain a siar kan paih lo. Si lo maw? Baibal a thar thleng ti cun co lo hi kan phang i, a kawm ṭha ṭha hi kan duh i, tu kan nungak i ka Baibal kum 8 lai ka hmanmi kan san ṭha Pathian thu kan zirhnak ruangah mi pakhat lungawinak a co i Baibal a neih lo ruangah laksawng ah ravah ka lo ken ding ka ti. Keimah kum 8 ka hmanmi si ka ken. I, cule kei khan himi ka run hman hi ka hmannak rei hrih lo. Himi hi maw? Cu lo cun kei Baibal ka dim lem lo, ka rit vakvak cu. Baibal hi upat ding, asinain hminsin ding. Kannih cu thianghlim tein kan ret pengmi si lo maw? Tham kan siang lo. Kha, boruak le thil dang ah zaangfah tein in rak neihsak siang lo hram ding. Feng ka duhmi cu. Kei ka Baibal duhmi khi a caan le himi tla cu ka tham tam tuk hrih lo i cun a si. Hitin ka duhmi khi ka hminsin i, cule thazaang ka ngah tuk le sei ka ṭhu. Capo si lo, ka duh tuk ruangah a sir tiah saing ka ṭhu hrim. Thazaang ka laknak si ruangah. Cule saing ṭhutmi ka hmuh le, "Ei, himi cu ziang thu so?" ka vun ti. Ka vun zoh sal tikah thazaang ka la sal ṭheu. Kannih cu tham kan siang lo, si lo maw? A tham kan siang lo. Ritmi pakhat khal um lo. Hmaisa bik ah kan hmin awmi cu lawng si. Bible thar lei lamah cun kan cak tuk kha ka lungawi um seh. A ṭha zet. Bible hi dim ding si lo, siar ding. Mi hi an va ropi ve ka ti. Tawi Berean tlawng. An siaci pa khi India Berean tlawng si thei lo kan um lo cu. Kan Laimi rawngbawltu tampi hringsuaktu tlawng si. Berean tlawng an principal pa, an hotu pa, an founder pa khi India ka um lai ah tu tla cu ka thei lo. Bible hi ka theih sual lo le voi 250 siar zo. Tam aw kho. Tuna Bharat tlawng, tu Doctor Timothy Sui le Mang le pawl rak ṭhehnak si, Bible saklam India tlawng ka hung kainak khi. Cutawk i bawi in rak petu Mirang pa khi milian khal si, Pathian in hmanmi khal si, Bible voi 200 lenglo siar zomi khal. An turu hau kho. Voi 200 lenglo Bible siar cu. Voi khat an siar maw? Okay. Kan khuapa sathluak a nei cu. Voi khat an la siar maw ka ti. A zate kom nen a ti ding. A ti cu. A zate siarmi kha maw? Voi 200 lenglo siar thei aw. Pathian in hman lo ding ci si lo. An nun ah Pathian thu a lut tam tuk cu. Pathian thu na cia tuk cu. Curuangah an nun khalah, an thung khalah Pathian mizia, an siarmi, an theihmi thu kha an nun ah hin a lang cucau seh. Cun Bawipa voi ziang siar zo ke? Siar hrih lo te. Voi ziang siar zo? Voi khat te. Ṭha. Voi ziang siar zo? Siar hrih lo. Tuan cu ka lo sut thlang ding, kan caan cem cek thlang pa. A thawk lam tu sung cu ka duh lo i maw? Oh. Voi ziang siar zo? Siar hrih lo. Ka ṭong nat deuh le in siar, in ngaithiam uh. Bible voi khat hman kan siar suak lo tla cu maw? Pathian thluasuah co tla kan ti lo hau maw? Ka ṭong nat deuh le in ngaithiam uh. Ziangah Pathian nih a thu kan duh lo hi a fiang tuk si lo maw? A fiang tuk cu. Voi ziang siar zo? Ka lo suh hlan ah lung a thing cia si. A hman bak lo a ve. Ka lo suh hlan ah na lung a thing cia cem sa ve. Kha. Nen sang pa te. Kan hrih lo te. Curuangah si maw, na lungawi thei lo kha. Zan dang ah cun na siam si ṭheu nan. Tuizan ka cu pa um lo, kia kawm tiah ta bik kha. Kan Laimi hin ka vun sal lo ding. Evangelist Pathian ih a hman zetmi. 2012, kum 2012 ah Malaysia ra i bulpak ih ka thusuhnak ah Bible hi voi 120 ka luan ve thlang a ti. Evangelist kan ram ah maw ka upat lawlaw si. Voi 120 siar ve si. 100 an luan hi cun ka uar tuk si. Lawm an tlak tuk. Ziangah Pathian an duhzia kha lang cu ka kha. Kan fiangnak dingah maw? Curuangah tuiṭum ah khami si ka lo sim rero. Pathian ka zum, ka bia ti lawngah kan tawp lo ding. Kan biakmi, kan zummi Pathian nih a thu kha nun rori feng kan tum ding. Cumi si ka lo sawmmi, thazaang ka lo pek duhmi. Nangte voi ziang na siar, siar lo. Nangte siar lo. Ziangah cuti lu nan thin thlu? Dum khat te na siar maw? Oh, voi hnih te, cucu nang cu Pathian thluasuah lo pe ding si bang ta sehla, ngiah zi kainak cu na nei ding. Laimi si mi a si kan uar ti aw. A pelh hi kan siang lo. Kan inn hlun ih um pakhat tla cu zianghman lei lo ding khal in pelh a siang lo. Nan thei thiam maw? Mi a si a uar tuk, a uar tuk. Ruah a rung sur hin a zuartu hnakin amah thinheng sawn. A thinhengtu ding cu zuartu an si lo maw? An khawng lo pang ding, a cem lo pang ding. Anih amah riangriang a thinheng. Amah lo e. Kha, kan zoh ding. Curuangah kan biakmi Pathian kan fengnak dingah, kan zummi Baibal kan fengnak dingah, kan nun rori ah theihfengnak nun kan ṭul seh. Cumi rori si ka lo sawm duhmi, ka bia men ti um hlah unau, lungawinak ding tla, thumawknak ding tla, kan nun in hruai ding tlakin kan fiang tum pei. Cu rori kha ka lo sawm duhmi si. Kha kan zoh ding. Pathian thawn pehzom awknak, ṭongdang in pawlkom awknak, van kainak ding hrangih thu ka rel lo, kha kha cu kan sim thluh zo. Tu cu nitin kanmah in Pathian kan pehzomnak ding thu kha ka sim duhnak si. Cumi kha tuzan ah kan zoh tlang ding. Kha le kan caan sau lonak ah kan rak ngan zungzal ko. Nikhat ah nazi ziangzat a um? Nazi ziangzat a um? Hun 24, minute ziangzat a um? Minute 60 te. Nikhat sungah minute 60. Minute 1000 le cutiang ka lo bawm ding. 1402. Na phuah fuh lo. 1440 a si. Pahnih kha. Nazi na rak sawh sisi. A mak zia hi zoh hnik uh, cumi minute 1000 leng lo nei ah Pathian in minute 5 hman kan pe siang lo cu. A mak lo khawh kan Pathian biak hi. Si lo maw? Minute 1440 nikhat ah kan nei. A tam maw? Tam. Pathian ziangzat kan pe? Kan pe maw? Kan pe maw? Pe lo. Curuangah thusuhnak um bang ta sehla, Sayapa, nangmah tawkin na hmuh bantuk ah ziangha kan Laimi sungtawng kan ṭul bikmi in ti bang ta sehla, Thuthang ṭha simthiamtu kan ṭul lo, kan theihmi a tam tuk zo. Maw? Kha, thil dang kan ṭul nawn lo, kan ṭulmi cu bulpak rori Pathian pawl, Pathian pawlkom, Pathian theihfeng hi kan ṭul bikmi si. Keimah hmuh bantuk ah. A tlangpi thu ih cun Laimi Pathian kan duh cu. Ramdang kan thlen khal le khawm lo cun kan um siang lo. Malte kan va um hlen li cun khawm kan thok mei. Pathian biak zongah, a lenglam zongah cun cuti vek cun kan um nain bulpak rori Pathian pawlkom le pehzom cu kan nei nawn lo si. Cumi thu tuizan ah kan zoh tlang ding. Kale pakhat ah kan rak ngan ke maw? Sau deuh ka ngan ding, malte simfiang a ṭul. Panga maw? Pathian kan duhdawt zia, kan thupiter zia langtertu seh. Tuizan ah kan kaa cun Bawipa ka duhdawt kan ti ding nain caan kan pe lo asile thuphan ber kan si. Kan nun ah Pathian hi a thupi bik hna tla kan sak. Kha kan nunnak ih ziang kan ti? Ziang kan ti? Thawknak kan zate kan sak ding kha kan zate. One, two, three. Kan nunnak ih pakhatnak Jesuh. Tik tak ki a um lo, kan dai. Ki tam tuk suak. kan theithiam thei deuh. Zaangfahten key pakhat lawng pek sak. Khami kha C key kan ti. C key. Key lo maw? Key. Sa ngai a, a rei co lo. Ka nunnak hi khamnak Jesuh. Cule te. Thil mawi mawi pakhatnak Jesuh. Chorus te kan sak ding maw? Ka nunnak lam tluan ah hin bangbonak ka ton caan ah. Tu Jesuh, Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka zahnak, ka cawiawknak. Ziangkim cem caan ah a thar pe saltu Jesuh cu ka nunnak i pakhatnak. Jesuh cu ka nunnak a ziang ti? Pakhatnak. Na sak ṭheu maw? Sak maw? Sak ṭheu. Kha. Kan hla ah, kan thu ah, Kanmah cun kan nunnak pakhatnak ah Jesuh, Bawipa, ka lo duhdawt, nangmah hi a thupi bik ti kan ti ṭheu nain kan caan rori hman kan pe siang lo si lo. Kan ruat sal pei uh, kan va ṭhelh ve ka ti. Kan hlasakmi ah kan nunnak hi pakhatnak Jesuh, pakhatnak ah hin kan ret kan hla. Cule khawm ban le thlam sungah run tang, kan nun ah um nawn lo si lo maw? Thungai aw kho. Bible ka van siar hnik pei. Saam 42 siarnak pakhat pahnih. Saam 42. Pakhat le pahnih. Hmailam in ka siar ding i zaangfahnak tein in rak so pei. Kan man maw? Ka rak siar ding. A zuk neng in, a zo tidai a ngaiduah do vekin, Maw Pathian, nangmah cu ka lo ngai a si. Maw Pathian, a nungmi Pathian, ka nunnak in nangmah cu tidai bangin a lo hal a si. Kha. Saam cangantu in a nun hin Pathian hi a hal duahdo si lo maw? Bawipa, nang hi ka nun hin tidai vek rori in ka lo hal. Tidai kan hal caan ah kan nun ah thil dang a lang thei lo, tidai in ning rori kha kan nun ih kan thupitermi si. Pathian ih kan nun in kan duh ngaingai, kan thupiter ngaingai si le amah thawi biak awk ding, pawlkom awk dingmi hi kan thupiter dingmi si. Pathian ngai nun timi hi a mawi ve ka ti. Bible ni thum siar lo khal ih Pathian ngai hna thinlung um lo. Si lo maw? Thlacam dah lo khal ih Pathian ngainak thinlung um lo. Kha kha ziang ruangah kan hla le kan ka cun Bawipa ka lo duh, ka lo thupiter kan ti nain thuphan per kan si. Thuphan per kan si. Saam cangantu cun a himi zawnte ziang ruangah ka thei lo. Bible ah a hnuai ah a run sim lo tikah, asinain a nunnak ah Pathian ngainak a neihmi kan cawn dingah ka duh. Aw, tuizing hnaṭuan thu ruangah zing malte ka tho tlai lo ih Bible ka siar man lo, tuizan ka ihnak ka siar tengteng ta ding. Bawipa, ka nun hin a lo hlam a si, hlam kan thei te. Ka nun hin a lo hlam a si, ka nun hin a lo hal a si. Ka nun hin a lo ngai a si ti Pathian kan nun ih kan hal ding, kan ngai ding kha Pathian pehzomnak pawlkom awknak a tarnak ka duh a si. Kha hmun khat kan rak siar ve ding. 63 pakhatnak. Saam thotho maw? 63 pakhatnak. Khami ṭongkam thotho a run hmang. Saam 500 in. In a cawn in zaangfahnak tein, Maw Pathian, nang cu ka Pathian na si i nangmah ka lo ngai. Ka nunnak pumpi in a lo ngai si. Leiro, leicar le tidai um lonak leilung in tidai a hal vekin ka nunnak in nangmah hi a lo hal a si. Pathian hal nun, Pathian hlam nun, maw, Pathian ngai nun hi kan neih dingah a va mawi ve. Tui ka ti ve, kannih rawngbawltu tla zing kan thawh zawngah emergency phone a rung lut. Ziangtiman lo ih kan suah kan tlan caan um ṭheu. Asinain nun a hahdam lo. Aw, tuizing Baibal siar man lo in a leng ka suak. Inn tlunah caan lawng la in Pathian hmaiah Baibal vun kau sal in, thlacam sal in caan kan la sal ṭheu. Ziang ruangah? Nun in Pathian hal ruangah a si. Asinain kan caan a tam sawn cu kan man rori nan caan kan pe duh lo sawn si. Si lo maw? Zing kan nung tho nazi 8 ti 9 na ṭuan feh ding si. Khai nazi 1 te Bawipa caan pek ding nakin puan kan khuh bet si lo maw? Mi hrekkhat maw? Ka lo sut ding. Dunglam to pawl ka zaangfah tel maw? Hitawk a sir ihsin. Pathian hi na duhdawn maw? Duhdawn. Ṭha. Pathian hi na thupiter maw? Thupiter. A ṭha, na ṭha lai maw? Pathian na duhdawn maw? Duhdawn. Na thupiter maw? Ter lo. Eheu, pakhat cun pho piansan kha. Pathian na duhdawn maw? Duhdawn maw? Duhdawn ding kha. Kan Laimi hi sut aw cio sehla maw, na piangthar maw, piangthar. Pathian na duh maw? Duh. Si lo maw? Pathian na thupiter maw? Thupiter. Kha. Kan kaa cun kan ti nain Pathian pawlkomnak, Pathian thawi caan hman tlanak kan neih lo tikah a ziangso kan thupitermi cu, a ziangso kan duhdawtnak cu, kan duhdawtmi ngaingai thawi um tlang le biak awk cu nuam kan ti si lo maw? Tlangval pawl nan theih, tlangval lai maw? Zaangfah tein. Tlangval lai te. Plan rak pe man si lo sawm kha. Maw? Kan inn ah kan camper hlun hi pakhat a ra riak hi tangka a nei dah lo. Malay ṭong in kosong kan ti khi cu. Fala bia ih kan inn leng sangkata kiangah to hi. A fala nu khan a ṭong cia ka thei lo na, amai vun ṭongmi khan a fiang. Kan tawk thlang ke ti si ding. Bill tampi ka nei lai te. A ṭang nasa. Amah le a ngaingai ah nau le kanmah ih zoh copmi te a si. Asinain ka fengmi cu a duhdawtmi thawi an biak awk tikah phone bill a buai lo rengreng. Sawi cop in a hua biak. A pa ve ngai. Sawi cop ral in ṭhuan dong in. Ziang ruangah a duhdawtmi a biak ngah tikah nuam a ti si lo maw? Nuam a ti. Amah te a hnihsa maw? Ziangtin si maw khi amah ka zoh ah a hlim a nuam maw? Ziangah a duhdawtmi thawi caan an hman ruangah a si. Leitlun ah thil nuam tampi um nain Pathian thawi caan hman tluk ih nuam thil dang a um lo. Pathian sunglawi seh. Amen. Thindamnak in thlentu, thinnomnak in thlentu maw? Kan phurrit, kan harsatnak, kan tuarnak khal in hiahhai kiangsak thluhmi cu Bawipa ih umpinak a si. Amah kan thupiter, kan duhdawtter timi hi ziangtluk kan nun in caan kan pe timi a lang a si. A hmin ka vun sal ding. Amah kha capo a paih ruangah maw? Ziang kha lo le. Upa Ro nan thei maw? Tawng pai ṭheu kha maw? Kan nei lo ngaingai. Tu ka sim ta hi online a thlah le kha le buai lo, kan nei lo ruangah a si. Tui King James Bible thar a ra thlengmi kha Malaysia a thleng tam hrih lo. A thu dang ah in ruat lo ding, ka rualpa in i rak phur i ka kut sungah a thleng hmaisa bik le thawh seh. Cule Upa Ro khan pahnih a rak ngah ve. Yo zan i kan chat a ṭheu cu Upa Ro khi. Khi thu dang dang maw? E, kha U Ro, na Bible thar neihmi te online ah na run tar i ka lungawi tin na tar rero i na siar maw ka ti. A mawi tuk i ka ret hlen hi a ti. Siar siang lo. Tham a siang lo. Ka va pang mai lo. Mi King James duan hawl rero tu hi siangpa diak na ka ngah thei ding in ti. Ani a uk ni ten ṭha ten ka ve na thei. Siar siang lo. Ha. Tuizan ah kan zate lo sut bang ta sila Pathian kan duh ti cu kan ti cio ko ding si lo maw? Kan thupi tir tla kan ti cio ko ding. Asinain Pathian na duh kha martar dingah va langter tum aw hlah. Thil dangah langter tum aw hlah. Bawipa sian tluk caan na pe timi ah khan a fiang bik ding. Thil dang a ṭul lo. Kan i voi tampi Pathian ruangah thih kan ngam kan ti a sual lo ve. Cu ai a thupitmi sawn cu tuih na dinhmun i Pathian thawi nan pawlkom aw ding a si. Pathian na pehzom ding kha si. Ziangtluk amah kan duhdawt, amah kan thupit ber timi hi Sam cangah tui ṭong hi a fiang. Pathian hlam nun kan nei ding. Aw, tu hi a ni khat pum rori Bible ka siar nawn lo ve. Ka nun ka buai deuh ti. Bible hlam nun kan nei ding. Maw? Pathian hal nun kan nei ding. A zumtu Pathian fa cu kan ti aw nain Bible ni khat, ni hnih, ni thum siar lo khal i nuam tak i um rero thei timi khi kan nun ah Pathian fengnak taktak kan nei lo ruang a si. Kan nei lo ruang a si. Pathian kan thupit lo zia, maw, kan duhdawt zia fiang zetin simtu, tarlangtu a si ruangah a zumtu kan nunnak ah Pathian hi caan kan pe pei uh maw? Pathian hi kan nunnak hin kan sunlawi pei uh. Malten ka vun siar ding, mitui kan sim me. Bawipa caan pe hnik aw, na nun ah mangbangza rori hin na mawhnak hin na co tengteng ding. Kan siar ding ding rak kau san uh. Sam 16nak. Sam 16:11nak. Sam 16:11nak. Himi hi Kawl Bible ah siar ka duh. Kawl Bible kha nak cawk thotho mai ke maw? Ina cawk ni kan siar pei. Nangmah in nunnak lamzin cu in hmuh ding. Na umnak ah lungawinak a kim i na bang thacak ah nomnak kumkhua in a um. Ka siar duhnak ka cawk ding. Na umnak ah lungawinak a kim. Kan fiang te. Pathian thawi umtlannak ah lungawinak a kim, thinnomnak a um tinak a si. Kawl Bible ah ka duh tuk zaangfahten a Kawl ṭong kha nak cawk mai ke. Ko lawn maw? Kan zaten kha အသက်ရှင်ခြင်းလမ်းကို ပြန့်ဝန်းတော်မူလိမ့်မည်။ Siar hen uh kha zia ha. Ka thluk dang deuh ma si. Ina cawk ṭheu kha, အထံတော်၌ စုံလင်သော ဝမ်းမြောက်ခြင်းအခွင့်နှင့် လက်ယာတော်နားမှာ အစဉ်အမြဲ ပျော်မွေ့ခြင်းအခွင့်ရှိပါ၏။ Kawl Bible hitawk ka duhnak cu စုံလင်သော ဝမ်းမြောက်ခြင်း a ti. A famkimmi lungawinak a ti. Cucu khuitawk ah ka tong ṭheu. Bawipa, nangmah thawi umtlangnak ah a ti.